Tha Ronaldo aig a' bhall. Aon defender is dhà. Tha e a' dol airson e. Oh, yeah! Junior, thig a-steach. A Hessie, greas ort, càit a bheil thu? Dè tha thu a' dèanamh an seo? 'S an oidhche a th' ann. Cò thusa? Dè th' annad? Is mise Gilly Dubh, an t-sìde mu dheireadh. So, a bheil thusa a' fuireach an seo? Bidh, seo an taigh agam. Dìreach thusa, anns a' choille? Dìreach mise. A bheil thu airson cadal? 'S urrainn dhut a dhol an sin. Oh, tapadh leibh. Sin e an taigh sin gu do dhachaigh. Tapadh leibh. Tìoraidh. A Hessie, càit an robh thu? Bha mi a' coimhead air do shon fad na h-oidhche. Ach bha mi ceart gu leòr. Uill, dè thachair? Càit an robh thu? Chaidh mi air chall sa choille. Ach bha an Gille Dubh còmhla rium. An Gille Dubh? Tha e agam. Tha a h-uile càil ceart gu leòr. Ach feumaidh tu tighinn dhan taigh againn. Math d' fhaicinn gu sàbhailte aig an taigh. Tha sinn dìreach airson rud no dhà fhaighinn a-mach mu na thachair. Dè bha an coltas air an duine a bha còmhla riut? Falt dubh, cluasan biorach, sùilean dorcha, aodach robach, uabhasach snog. Ò mo chreach, an Gille Dubh! Tha mi an-dràsta ann an Geàrrloch, far a bheil na poilis a' sealg duine anns a' choille a thug nighean am brùid air aghaidh. Tha am poilis ag ràdh gur e duine gu math cunnartach a tha seo agus nach bu chòir dhuine a dhol faisg air. An Gille Dubh! Feumaidh sinn a dhol, tha am poilis a' tighinn. Greas ort! Ò, chan eil dad sam bith ann. Sin e. Shàbhail thusa mo bheatha. A-nis, tha mise a' sàbhaladh do bheatha-sa. Teich!